So, clywes I am y Cynnig Gofal Plant trwy'r Family Information Centre, jyst I sain o lan, ond when digwydd bod dath rhiant ato fi a gofyn os o'n i'n cynnig so o'n i'n meddwl falle a fi arno a jyst edrych beth oedd e'n biti a ffones I lan a I fod yn deg o'n nhw'n really helpful ar y ffôn. Wedon nhw wrtho fi beth i'n neud online a stwff. So, is I trwyddo hwnna, seinas I lan online a wedyn mae'r rhieni wedyn y sein o lan online ffindo setyn fi a wedyn oedd yn rili rwydd I nhw. Mae cofrestru lan at y Cynnig Gofal Plant rili wedi helpu y plant a'r rhieni achos maen nhw'n bwco mewn extra dy fi wedyn. So mae wedi dod y busnes ato fi a mae fe wedi helpu mas y rhieni lot. Maen nhw'n dod ato fi a gweud gosh, diolch yn fawr am sein o lan, ni'n safio loads. A wedyn mae'r taliadau yn really good ato fi. Fi'n mynd mlaen I just confirmo bod y plant wedi bod da fi. A mae'r rhieni wedyn hefyd yn just gweud pwy dyddiau mae'r plant gyda fi. A wedyn mae'r arian yn dod trwyddo'n rili rwydd a mae fe'n am mewn amser.